posachedwa apa tikupasirani zimene ayankhula a Kalindo lero lino pa 30 October 2024. Paja a Kalindo mwini wake amati ndi president wathu osauka komanso president wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First limene limayankhulira anthu amene alibe kuthekera kokuti mawu awo akayankhula sangamveke kapena kuti sangapite patali. Ndiye a Kalindo mosogozedwa ndi gulu lawo la Malawi First kapena kuti Malawi patsogolo, iwowa amabwera poyera ndipo amayankhula ena mwa mavuto amene anthuwa akukumana nawo. Pakakhalanso kuti ayamikire amachita chimodzimodzi. Sono lero lino pa 30 October a Kalindo ayankhula motere. Takhalani pompo ndipo tamvetserani. Munyengo ya muliri wa mafuta ngambwi Chakwera delivers. Nafuna ndipereke utenga wa ulere, utenga umenewu kupita kwa Chakwera, president wa dziko lino, nduna zake zonse, komano makamaka kulunjika kwambiri kwa nduna ya information komanso bungwe la mera ndi kunokma, kunena kuti dziko la Malawi si chalichi. Undu utenga opanda chigamba, kunena kuti kulamulira dziko si chimodzimodzi kulamulira chalichi. Kulamulira dziko sikulamulira constituency, sikulamulira company. Dziko ndilina. Tatiyeni mukhale very serious mukama lankhula ma statement yanu makamaka munyengo inoyo ya mafuta ngambwi. Ndipo tikuthokozeni kwa nthawi yoyamba Malawi mukangomva kuti tamina timangomva kuti kunja kuno kumakhala nyekhwe, koma nyekhwe ija sopano a Malawi ayiona. Mwachisanzo mumzinda wa Blantyre zulo kunalibeko galimoto imene imayenda olo imodzi. Chikhalire nicho munapita pa TV kunyamula atolankhani ndikumakanena boza wiki yatha ija, kumanena kuti weekend mafuta akhala ali paliponse pakhala mafuta. Tachita solicit funds tigula mafuta ochuluka kwambiri, ndipo a Malawi mukhale ndithu mtima pansi, zonse tikukonza ife ya boma imene yotu ndi nduna yayikulu kwambiri, nduna zofalitsa nkhani komanso akuluakulu akunokuma akumera. Koma nthawi zina akuluakulu ndifuna ndikuwuzeni, kunena chilungamo ndi bwino, kumuuza munthu chilungamo azimva kupweteka koma akuuzidwa chilungamo, kusiyana ndi kumamuuza boza. Munthuyo sokairo ndino asogoleri okha onama. Asogoleri amene china chilichonse kuchokera siku limene munatenga inu boma pakana lero mumangonama, palibepo chimene mmanena inu chabwinobwino. Nkhani ya fetereza muname, nkhani za ntukula pa khomo muname, nkhani za nifi muname, nkhani zosiyana khaza kuchipatala muname, palibe za misewu muname, palibe chimene munanenapo cha nzeru. Malawi munomo ndikufuna ndikuwuzeni, popeza inu simachita resign, nkhani imene iyi ya mafuta ikuli maiko ena kunja uko amene ali minister layo responsible akanakhala atachita resign by now. Mmene kuliri kunja uko kwa anthu ozindikira, president nkhani imene iyi anayenera kuchita resign. Komanso muzikomo munayenera kukhala mademo ochuluka kwambiri, koma ife tinapeperedwa ni mankhwala, ife tinaseteredwa, ife tinapepetulidwa. Kutero kwa Malawi mitima ilizi kumangodandaula kuti abale kuchoka kumachinjiri kufika mtown inde ma transport adula bwanje, kuchoka ku 49 kufika komande adula bwanje, 1 liter 80,000 panopati afuna ifike so pa 10 kulizi kukuitanisani kuti tiyeni tipange mademo simabwerapo. Ndipaja mmatenga inu mafoni ndikuyima muzinyumba zanu ndikumajambula ndikumafusa kuti kodi una madrama uja
nthawi zino wayamba madrama achaja ati afuna pange mademo koma osaziwa kunena kuti zinthu zotikupangazo zikukuthandizani inuyo. Amalawi ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri, ndi chifukwa chake andalewa akutitola ndikumangopanga bodza. Akanakhala ena akanachita resign. Izitu zikuyenera kuti zitiphunzisepo phunziro lalikulu kwambiri, kunena kuti zina osamakakamira. Ngati munthu walephera kuli bwino kunena kuti ine ndalephera ndipo siuoneka ngati ndiwe chisiru. Nkhondo iyi nkhondo ukayiyamba umadziwa kuti mmene nzanga akumenyera ine sindikwanisa, kuli bwino ndichite salenda. Ndipo nthawi zina kumakagogoda kwa anthu anzeru ndikumafunsa kuti kodi chakuti tingapange bwanji, zimakhala bwino. Unfortunately kuno ku Malawi zipani zolamula ndi zipani zosusa ndi Nkhoswe ndi Mphaka ndi adani woopsa. Palibepo kuyitanizana kuti kodi mmene lili ziko litiyeni tilione, tisayang'ane kunena kuti ifeyo IMCP akatithandiza DPP ndiye kuti aoneka iwo ati adyeshashaini. Iyayi sitingayitane Ford, sitingayitane UDF, sitingayitane UTM, sitingayitane zipani zonse ndikukhala pansi asogoleri, koma mumafuna basi alesi azioneka ngati ndidolo payekha. Zosatira zake ndi zimenezi. Amalawi akuzunzika koopsa. Mmene alili mavuto munomo Malawi sindikuonapo chifukwa chonena kuti inu IMCP muzikakakamira kumanena kuti mfuna mfike size pakana yobera zisankho. Mmene alili mavuto Malawi muno chifukwa izizi siza nyumba mwanu. Ndikuziwa kuti mwaba makobiri wochuluka kwambiri ndipo mufuna muzipitiriza bekuba, koma mmene wafikira Malawi lero mukanachita resign, mukanayitana anzanu akuthandizeni. Malawi munomo muli anthu olemera, ndingotchulapo anthu ochepa chabe kuli amwenye olemera. Amalawi achikuda achinasimama, Mchinjiwu kuli anthu olemera, Kumulanjeku kuli anthu olemera, Blantyre muli anthu olemera, achina Korea Mpasa, achina Mpinga Njira. Malamu kuti inu boma amene zakuvutani mukanachita koti anthu amenewa olemera private sector ndikukhala nawo pansi ndikufunsana kuti kodi tipange bwanji. Mwina ndikutenga zinazi ndikuthesako ngati merayo nokwimayo ndikupereka ntchito zinazi ku private sector kuti akuthandizeni, koma chifukwa cha litima, chifukwa cha mtima wokuba, chifukwa chozitenga ngati ndinu madolo, lero Malawi tunde wakukanikani mukusowa ndi dontho lomwe la mafuta chifukwa cha bodza. Ineyo ndikuona ngati the best way inaliyo kuti ngati ziko tikanayitanizana pamozi, ndikuona kuti kodi solution yabwino ndiiti. Koma chifukwa cha mtima onena kuti tikuthamangira ku kampeni anthu atitenge ngati ndife madolo, lero kampeni ijaso ndi imene itu ikupwetekesa Amalawi osalakwa. Anthu muzipatalamu akufa, majenereta mulibe, mafuta mulibe, anthu akufa chifukwa cha mtima wanu wa matama, mtima wa umafia, mtima ofuna kuba asogolere ongo. Chimene akuziwa kunja kukaja ndikuona kuti kodi ku ministry iyi kuli makobiri angati, kodi ku department iyi kuli makobiri angati tibeko. Ziko lopanda forex pakali panopa munthu kuti akapange business kunja palibe chifukwa forex kulibe. Ndiye tikupempheni kunena kuti ili siziko la manu, ichi si chali si Assemblies of God, iyi si Kabula constituency, itu si Zingwangwa, iyi si kuja kumachedwa kujeni ku village house. Ai ili ndi ziko limafunika serious minded people. Ziko limafunika anthu a serious, limafunika asogoleri osakhala onama. Ai mmene zililimu, mmene zavutiramu mukanatenga za mafuta zimwapase anthu ena. Munomo Malawi we joke too much. Chimodzimodzi nkhani ngati za ku Eskom, water board, anthu amene wawo a Eskom tikunena pano anthu ambiri akufuna magesi, koma chichitireni apply mwina 7 years ago, 2 years ago, 3 years ago,
Escom sanalumikize kwa anthu magesitu. Anthu amene akunyada chifukwa chonena kuti alipo wokha muno Malawi, koma alipo munomo ma company, ma individuals amene akhoza kusegulaso company yawo ya magesi. Koma ma policies ena aboma opanda ntchito. Ma policies ndi malamulo amene timapanga ku parliament basi opanda ntchito bola mwalandira makobiri ngati ma MP. We are a joke. We are a joke in this country. Sitima kala serious popanga zinthu. That is why even muone preparation ya zisankho zimene zikubwerazi. Mazi eni mazi. Mukumakhala busy basi kumakumana mu 43 kumabera zisankho. Ndikumauzana kumene kukuti abakali pano tikufuna titenge mfuti tikaike mu zinyumba za anthu. Basi mukakwirire mfuti pafupi ni nyumba za anthu basi muamange. Ndi zimene mukupangatu. Kunyamulana ndithu ma TX ma VX 12 kukalowa ku area 43 kuchinyumba chanu chimene mukupanga ngati tale center yanu. Basi kumene kuphe ndikumakambirana kuti wakuti tithane naye mwakuti, Boni Kalindo tithane naye mwakuti, opposition tithane nawo mwakuti. Basi kumene kuma computer anu azimayi ena kumabwera folokolo kwa azimayi mwama kuti muziyamwisa ana kumabwera folokolo AM kusegula ma computer kumeneko. Basi kugwira ntchito kugawana mfuti kumeneko. Koma zopsa kwa basi akulu ena ache pakana udindo analephera ku convention uko, koma ali nawo busy ati kubera zisankho. Ena ndiye anzanga ndine opempha atu kaye kuonda anzanga ukuonda, koma ali busy kumapita nawo ku area 43 kobera zisankho. Zisankho izi ndikuuze ni mukanakhala ena okonda ziko lanu mukanango zilepheresa chifukwa kuli ma irregularities woopsa. Tikunena pano pakana lero pakana ndikunena tundi inu sopano a opposition mumve inu a opposition zipani zonse zosusa a UDF a Ford a DPP chipani cha Ambeyo cha Lefu mazipani zonse muziwe chipani cha Anankhumwa chipani cha aujeni awa anzathu akumpoto muziwe zimenezo kunena kuti anthu akuvutika pakana lero. Amwene fumbo tu ndikulankhula ndinu. Anthu akuvutika pakana lero sakulembesa ngakhale akhoti ananena kunena kuti anthu azilembesa pompo. ANRB akukana. Koma muli vyende basi you are not taking action. Kaye ma monitors yanu akungogona ninjala mmene momo. Kodi zimeji chikhala chisankho chikhala chani? Kodi inu a DPP mmanyadira chani makamaka mmazikondera chani inuyo? Mmazimva sugar chifukwa chani? You are not on top of the affairs a DPP. Ndikunena inuyo chifukwa chakuti ndi inuyo chipani chachikulu. Anzanu titima aona achina Ntambowa akumatuluka. Chihana Enoki mwana osakula ntima akumatuluka kumakhala nawo muzichito za ziko lino. Koma atamwina ngati ku DPP kwa akumatuluka kotumwina atu kapena ndiye ndimere na vichatu kutuluka kuonekera ku zinthu kumwina kapena tu abeni piritu Asulemanitu. Koma ena tose basi tilipe kukula mitima muzalira taziutulukani ngati mene zinachitikira ku khoti kujako anatuluka DPP ninamuona kwenetu ndimere na vicha kukamuthandiza Kaliati ndi akulu wena ochepa chabe. Koma ndithu you are not on top of the affairs. Anzanu akukuta katani masenta monse ma monitors yanu ologo apa sandalama ndi ayang'anira banji zisankho zochita kuonekeratu kuti zifuna ziberedwe izizi. Anthu akufuna kulembesa akubwezedwa akabweza kupita dusa ku NRB offices kuti akalembese. Tapita ni mukaone zimene zikuchitika kusalima, tapita ni mukaone zimene zilili kuliwonde. Anthu akuzunzika koopsa. Nzathu wina mwana wake akudwala ali kuchipatala kuliwonde anapita kukapempha kuti bwanji Mungu munyamula mwanayi mubwere naye ndikunyamuleni numpite mkango mujambula mwanayi kukana.
zisankho izizi siziyenda olo if you are not taking any action. Nthawi yopitaso ku court kukanena kuti contempt of court ndi imeneyi. Koma basi muli vyende kumangoyang'anira nazichitika bale ife tiwina amene wati apanga tithana nawo tiawina. Anzanu ali ku 43 uko kuchinyumba china kumene kuli makompyuta akuluakulu akumapita kumene ku usiku tu kumene koko usiku ngati zana ili achokako kumene koko mapasti 1 atapangana zobera. Koma ife tinalozedwa ndithu. Lero ziko ndili anthu akulephera kupita kuchipatala, anthu akulephera kupanga business yawo. Basi tikuziwa ifeyo basi ati kumanena kumazinamiza kuti ndife asogoleri. Zazi ife tinalozedwa ndithu. Bon Kalindo the DC kwina koso sindipitiriza ndakwiya kwambiri.